Se laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mbuo mienh muoz-doic ih hnoi taux naaiv. Yie ganh yiem hnyouv hnamv taux fai Tin-Hungh bun mbuo hnamv taux fai hnangv nor, yie buatc mbuo jauv mienh nor za'gengh ziepc zuoqv nyei mangc daaih ceng Tin-Hungh wuov nyungc. Hnangv nor yie ganh yie buatc hnangv nor, se laengz zingh mbuo mienh muoz-doic. Naaiv yie gorngv naaiv se hnangv nor oc, mienh muoz-doic, mbuo duqv bieqc hnyouv dorngc. Mv baac se norm baav guanh ni fai yiem norm baav deic-bung naaic, ninh mbuo mingh ceng Tin-Hungh se weic zuqc ninh mbuo duqv nyungc baav zoux, oix duqv lengc jeiv nzung fai oix duqv gorngv zingh ginx fai oix baaux nzung fai haaix nyungc fai nzung guanh nzung, haaix nyungc nzung yaac baac, ninh mbuo duqv deix nyungc jauv zoux nor lorz nor, norm tiv mv gaengh taux yie, mv baac dieh norm tiv taux, wuov norm tiv mv gaengh taux, dieh norm tiv taux yie nor. Aeqv, weic mv deix jauv cingx daaih buatc jienh jiex daaih. Aeqv, liuz nor mbuo maiv hnangv naaiv loc zoqc, maiv hnangv naaiv lorpc zorc. Aeqv, liuz nor mbuo daaih taux nor mbuo gengh zueiz jienv naaiv, mbuo gengh muangx Tin-Hungh, longc mbuo nyei hnyouv baaux nzung ceng Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, yaac buatc mbuo mienh muoz-doic jienh nyei jorm nyei daaih. Naaiv gengh longx haic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic gorngv nyungc wuov baatv ndie nyei jauv, mbuo hiuv nyei, mv baac yie tov yie ganh nyei personal nor gorngv bun mbuo mienh muoz-doic mv duqv gamh nziex oc. Ndortv zuqc haaix dauh janx gorngv wuov taux mbuo nyei ziangh hoc baatv ndie, mbuo gunv mienh baatv mv zuqc gamh nziex. Yie mbuo baatv liuz aqv, yie mbuo i hmuangv Fuqv Mengh mbuo biauv baatv nzengc, Yunh Jien mbuo yaac baatv nzengc, Scott mbuo ziex dauh baatv jiex nzengc, ziex dauh maaih deix yie zungv gorngv mv nzengc, mbuo duqv yietc zungv duqv baatv nzengc mi'aqv. Mv baac mbuo mv duqv gamh nziex, gunv bungx laangc nyei taux ziangh hoc baatv ndie baatv ndiev sauv bung maaih biaa norm latv nor baatv nzengc ndie mingh. Ih zanc ninh mbuo koi aqv, ໂຮງງານ haaix nyungc ninh yaac koi nzengc aqv. Ninh mbuo nzuqc baengx yaac mv buang aqv. Se cuotv liuz yiem ร้านอาหาร, yiem horqc dorngh, yiem naaiv nyanc mbaan ziangh ndui yiem dorngx dongh mv deix buang deix. Jiex mingh wuov deix nor haaix dauh ei duqv buang yaac buang, mv buang mv benx haaix nyungc aqv. Yiem ndiev sauv bung hnangv nor mi'aqv. Liuz nor, mbuo mv jiex sauv, mbuo ndortv bung nor se zuov jienv baatv dangh ndie nzengc mingh, ndiev bung baatv ziangx mi'aqv hnangv nor. Liuz nor mbuo gunv bungx hnyouv, gunv daaih dongh wuov mbuo maaih hnyouv daaih ceng Tin-Hungh wuov deix gunv daaih mv benx haaix nyungc, mienh muoz-doic. Liuz deix se hnangv nor mi'aqv. Liuz nor mbuo longc dien ziangh hoc daux gaux tov Tin-Hungh dorh jauv mbuo. O yie mbuo cien oix longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, tov meih Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo guanh mienh yaac ceix fuqv bun yie mbuo, bun Singx Lingh dorh jauv yie taan meih Ziouv nyei waac gorngv duqv zuqc dongh meih Ziouv Tin-Hungh oix bun yie mbuo hiuv, oix dorh yie mbuo bieqc hnyouv nyei jauv. Laengz zingh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ih zanc yie mbuo oix doqc meih Ziouv Ging-Sou mv baac fungx deix daux gaux nyei waac, Ziouv Yesu Giduc hmien dorh jiex deix Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Weic zuqc maaih mienh camv nyei naaic daaih, yiem maaih dieh norm deic-bung naaic, camv norm deic-bung maaih yietc i buo norm deic-bung zaux benx doic deix nor naaic daaih, nor gorngv naaic gaax baqv duqv nyei fai maiv duqv aqv. Haiz gamh nziex haic, mienh kungx gorngv baqv liuz hnangv nor, baqv liuz hnangv wuov nor, baqv liuz mbaix hnangv naaiv nor wuov, gamh nziex nyei. Gorngv mbuo nor gamh nziex, kungx laangc. Liuz se hnangv nor, ih hnoi mbuo se mv zeiz gorngv taux baqv ndie nyei jauv, mv baac mbuo gorngv taux Tin-Hungh hnangv nor heuc mbuo daaih, mienh muoz-doic. Mbuo buatc zueiz jienv naaiv oc, maaih nyei oc, ndongc naaiv nyei camv naaiv, mbuo sienx gorngv Tin-Hungh heuc mbuo yietc dauh yietc dauh nyei heuc mbuo daaih. Tin-Hungh heuc mbuo daaih nor, mbuo yaac zuqc a'hneiv taux gorngv, o, Tin-Hungh heuc yie daaih naaiv, yie a'hneiv nyei sienx Tin-Hungh. Yie gorngv norm nyungc zeiv mbuo haiz nyei, mv baac yie tov gorngv nzunc yie zoux dorng baeng nyei mienh, yie gorngv norm dorngx, maaih norm ziangh hoc yie mbuo dorng baeng naaic biaux gorngv maiv jauv aqv. Biaux gorngv maiv jauv cuotv aqv, oix zuqc aengx daaux sin. Nor maaih dauh zoux hlo nyei baeng-bieiv ninh gorngv mbuox yie, Yunh Ciang aah, meih caux yie oc, meih caux yie mbuo aengx daaux sin faaux jiex. Yie za'gengh a'hneiv gorngv, weic zuqc ninh heuc yie caux ninh aengx daaux sin faaux maengx. Yie sienx gorngv Janx-Aa^me^li^gaa maiv guangc ninh. Se gorngv mv guangc ninh nor, yie yaac duqv caux jienv nzuonx. Aeqv, janx dorh cingx daaih mingh zorqv yie mbuo yiem wuov jiex ndaamv-jauv oc, jiex cingx daaih mingh zorqv cuotv daaih nyei mienh. Hnangv nor mbuo a'hneiv nyei, mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo dongh mbuo deix Tin-Hungh heuc mbuo, Tin-Hungh ganh zorqv mbuo cuotv daaih yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo yiem wuov zuiz nyei gu'nyuoz, yiem wuov deic nyuoqc nyei kuotv naaiv, Tin-Hungh ganh zorqv mbuo cuotv daaih hnangv naaiv. Mbuo mangc gaax ndongc haaix a'hneiv nyungc. Yie ganh naaiv yie a'hneiv haic, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv benx Yesu nyei naamh nyouz, mv zuqc ndortv wuov norm kuotv, dongh wuov yietc liuz zuqc naanc wuov norm kuotv, mv baac Tin-Hungh yiem wuov norm kuotv zorqv mbuo cuotv daaih, heuc mbuo daaih taux benx Yesu mienh. Mienh muoz-doic, mbuo mangc naaiv Lomaa Sou. Mbuo buatc Lomaa Sou da'8 zaang 28 yiemc, mbuo buatc mingh ndaauv deix nyei oc. Yiem naaiv 28 yiemc mingh taux 30 yiemc ninh gorngv taux mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh, dongh ei ninh nyei za'eix heuc daaih wuov deix, yiem maanc sic duqv longx weic zuqc Tin-Hungh jaa-ndaangc ginv wuov deix, ninh yaac dingc bun ninh mbuo hnangv ninh nyei Dorn nor. Ninh nyei Dorn ziouc duqv zoux zuangx muoz-doic nyei oc. Ninh gorngv domh gorx, Tin-Hungh jaa-ndaangc ginv wuov deix ninh yaac heuc daaih, heuc daaih wuov deix ninh yaac bun caux ninh horpc hnyouv, dongh duqv caux ninh horpc hnyouv wuov deix yaac bun ninh mbuo maaih njang-laangc. Ov, dorh jiex Tin-Hungh ninh gorngv, Tin-Hungh heuc mbuo. Tin-Hungh mv zeiz gorngv yiem guaih heuc, Tin-Hungh heuc mbuo mv deix naaiv Tin-Hungh ginv ndaangc daaih, mienh muoz-doic. Tin-Hungh ginv ndaangc, Tin-Hungh mangc mbuo, Tin-Hungh hiuv duqv mbuo daaih, Tin-Hungh heuc mbuo daaih naaiv. Gorngv taux Tin-Hungh heuc nyei za'eix, mv baac mv zeiz yie yiem ndau Tin-Hungh guaih heuc mbuo daaih mv nangc zeiz hnangv naaic. Mbuo mangc taux wuov zanc Ziouv Yesu heuc taux ninh nyei 12 dauh gong-zoh naaic, ninh mbuo mingh ndiev korv-hlen mbatc mbiauz. Ziouv Yesu mingh taux wuov heuc ninh mbuo. Liuz mbuo mv zeiz mbatc mbiauz nyei mienh, mv baac Ziouv Yesu heuc mbuo hnangv nor, maaih deix buatc mbuo butv jienv baengc kouv haic nyei ziangh hoc, Tin-Hungh yiem mbuo mingh heuc taux yiem mbuo butv baengc kouv nyei ziangh hoc cuotv daaih. Maaih deix mbuo gorngv, Weic haaix nyungc mbuo sienx Yesu naaiv butv jienv baengc cingx daaih hnamv gorngv mouc jeiv nor horh qaqv mingh sienx Yesu? Mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu buatc mbuo maaih naanc maaih kouv ziex nyungc, Ziouv Yesu heuc mbuo dongh norm ziangh hoc aqv. Mbuo se gorngv dongh nzunc nyei baengc naaic, mbuo butv ndongc naaic kouv, se gorngv mbuo mv goiv hnyouv sienx Yesu nor, nzunc nziex haih daic. Nziex mbuo lingh wuonh haih ndortv daaih nyuoqc. Tin-Hungh, Ziouv Yesu bangc naaic heuc mbuo cuotv daaih, mbuo cingx daaih duqv benx Ziouv Yesu nyei mienh. Ninh gorngv weic zuqc hnangv nor heuc Ziouv Yesu ginv, Tin-Hungh ginv mbuo ndaangc daaih. Liuz cingx daaih taux wuov norm ziangh hoc Tin-Hungh hnangv nor heuc mbuo cuotv daaih, mbuo mienh muoz-doic. Mbuo mv fingx mienh mv maaih yietc dauh sienx Tin-Hungh, zuov njien-njien youh nyei zinh nyaanh maaih nzoih, mengh hoc maaih buangv, nyungc-nyungc maaih nzoih, yietc zungv la'guaih yiem daaih sienx Yesu mv nangc maaih hnangv naaic. Maaih dauh baav, baav gauh camv jiex baengc tongx hoic mbuo kouv wuov norm ziangh hoc, Ziouv Yesu buatc mbuo naanc wuov norm ziangh hoc ninh cingx heuc mbuo cuotv daaih hnangv nor. Dongh deix Ging-Sou Baulo fiev bun Lomaa nyei jiu-baang ninh gorngv, Tin-Hungh korv-lienh wuov deix ninh heuc daaih benx ninh ganh nyei mienh oc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv deix naaiv naanc, dongh naanc mienh, dongh wuov Tin-Hungh korv-lienh wuov deix, dongh Tin-Hungh korv-lienh wuov deix ninh heuc daaih benx ninh nyei mienh. Ninh gorngv Tin-Hungh heuc daaih bun mbuo duqv hnangv Ziouv Yesu nor. Ziouv Yesu hnangv nor, Ziouv Yesu maaih panh-nangh. Mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu daic mingh buo hnoi. Ziouv Yesu daic mingh buo hnoi weic zuqc Tin-Hungh mbenc ziangx naaic buo hnoi. Yiem Bide Sou gorngv taux Ziouv Yesu daic mingh buo hnoi mingh zunh doz bun taux zinh ndaangc Noyaa nyei seix zeiv dongh wuov mv muangx waac wuov deix mienh muangx. Mbuo mv zeiz daic mingh buo hnoi cingx daaih panh-nangh oc. Mbuo nyei lingh wuonh se gorngv mbuo haaix zanc daic, wuov zanc mbuo duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo wuov zanc, mbuo duqv mingh dongh wuov Tin-Hungh mbenc ziangx longx nyei dorngx bun mbuo mingh wuov zanc aqv. Mv zeiz gorngv yiem baamh gen buo hnoi, mv zeiz hnangv naaic. Mbuo hiuv duqv, yie gorngv taux mv joux waac se maaih mienh sienx hnangv naaiv. Maaih mienh sienx hnangv naaiv gorngv, O, Yesu daic mingh buo hnoi cingx daaih nangh. O, mbuo Yesu mienh yaac fih hnangv nyei. Daic mingh zuqc yiem naaiv baamh gen buo hnoi cingx daaih mingh tin-dorngh fai mingh wuov orn-lorqc liuz. Maaih mienh hnangv nor sienx aqv. Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo maaih haaix dauh jangx taux mv deix jauv, mv baac maaih mienh hnangv nor. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo maiv zeiz hnangv naaiv oc. Ziouv Yesu Tin-Hungh mbenc ziangx buo hnoi maaih Ziouv Yesu nyei gong zoux. Mbuo mv maaih Tin-Hungh mbenc mv deix gong aqv. Mbuo haaix zanc dangx qiex, wuov zanc mbuo duqv mingh Tin-Hungh mbenc daaih orn-lorqc haic nyei dorngx bun mbuo yiem. Hnangv nor ninh gorngv Tin-Hungh heuc daaih caux ninh horpc hnyouv. Mbuo a'hneiv Yesu nyei mienh, a'hneiv taux Yesu nyei mienh, Mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mbuo a'hneiv taux mbuo duqv benx Yesu mienh. Maaih ziangh hoc mbuo haiz maaih ziex nyungc la'nyauv nyei, maaih ziangh hoc mbuo haiz haaix nyungc mbuo haiz oix zoux hnangv wuov, mbuo yaac mv duqv zoux hnangv wuov. Mbuo haiz oix hnangv nor yiem, mbuo yaac mv duqv hnangv yiem, weic zuqc Tin-Hungh, Ziouv Yesu nyei waac kangx jienv mbuo mv duqv yiem buangv hnyouv. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei fai? Mbuo duqv taux Tin-Hungh horpc hnyouv, gauh longx jiex mbuo zoux horpc mbuo ganh nyei hnyouv. Mienh muoz-doic, mbuo buatc jienv nyei Tin-Hungh gorngv taux heuc daaih wuov deix ninh bun duqv njang-laangc oc. Mienh muoz-doic, ih zanc nyei mbuo mv duqv njang-laangc ndongc haaix, mienh muoz-doic. Maaih deix ziangh hoc mbuo corc mv daaih gorngv njang-laangc, zuqc mienh mangc zaangc mbuo, zuqc mienh mangc aiv mbuo, zuqc mienh zoux doqc gorngv doqc mbuo benx ga'naaiv hngongx. Weic zuqc mbuo zoux longx nyei sic, baamh gen mienh buatc mbuo benx ga'naaiv hngongx. Maaih ziangh hoc mienh haih hnangv nor gorngv doqc mbuo, mv baac Tin-Hungh bun njang-laangc taux wuov norm ziangh hoc naaic. Ih zanc mbuo mv duqv, mv baac taux norm ziangh hoc mbuo duqv nyei. Tin-Hungh nyei waac maiv gorngv baeqc, ninh liouh jienv nyei, ninh, mbuo zoux nyei sic, mbuo sienx ninh nyei mienh, ninh gorngv haaix nyungc mbuo maiv gaengh hiuv, Tin-Hungh bun mbuo hiuv. Mienh muoz-doic, mbuo buatc dongh deix Ging-Sou naaiv jienv nyei bun mbuo haih mengh baeqc, bun mbuo haih hiuv duqv. Ninh gorngv Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, mbuo mangc yiemc Da'nyeic Ti^mo^tai Sou, mienh muoz-doic, mbuo buatc Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'yietv zaang da'juov yiemc. Mangc gaax hnangv nor gorngv dongh yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux yiem naaiv da'juov yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh njoux mbuo yaac heuc mbuo daaih zoux ninh nyei cing-nzengc mienh, maiv zeiz weic mbuo zoux nyei haaix nyungc kuv sic, se ninh ganh nyei za'eix caux ninh nyei en. Hnangv naaiv nyungc en yiem dongh cor maanc gouv maanc doic wuov zanc Tin-Hungh longc Giduc Yesu ceix bun mbuo. Maaih deix ziangh hoc mbuo gorngv, O, yie naaiv yie gengh zinh ndaangc yie yaac mv hemx mienh, yie yaac mv zoux zaqc, yie yaac mv mborqv mienh, yie mv zoux haaix nyungc waaic, yie yaac mv nimc haaix dauh ga'naaiv, aeqv, cingx daaih yie duqv benx Yesu mienh. Maaih deix mbuo hnangv nor hnamv. Maaih deix gorngv, O, weic zuqc yie maaih cong-mengh nyei, haaix nyungc nzaangc yie yaac haih doqc, Ang^gitv nzaangc yie yaac haih doqc, Janx-Taiv nzaangc yie yaac haih doqc, Mienh nzaangc yie yaac haih doqc, Janx-Kaeqv nzaangc yie yaac haih doqc. Yie doqc Ging-Sou cingx daaih duqv sienx Tin-Hungh. Maiv zeiz hnangv naaic, mienh muoz-doic. Tin-Hungh ganh ginv mbuo daaih naaiv maiv zeiz mbuo nyei cong-mengh, mv zeiz mbuo nyei banh zeic, mv zeiz mbuo zoux haaix nyungc kuv sic cingx daaih haih duqv sienx Yesu, maiv zeiz hnangv naaic. Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh jiex ndaangc ginv ziangx mbuo, maiv gunv meih maiv haih doqc yietc nyungc nzaangc mv baac meih haih duqv sienx Yesu nyei. Hnangv nor, yie jangx zuqc gorngv nzunc, maaih deix mbuo Yesu mienh naaiv, mbuo mv gunv haih mv haih yaac baac, mbuo gan jienv mingh. Mienh doqc nzung, mienh baaux nzung ceng Tin-Hungh, mbuo dorh daaih mangc jienv gan jienv mingh, hoqc gan jienv mingh. Naaiv weic mbuo a'hneiv taux Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv mbuo ganh nyei banh zeic bietv duqv Tin-Hungh sienx, mv zeiz mbuo ganh nyei cong-mengh haih dorh Tin-Hungh daaih bun mbuo sienx, mv zeiz mbuo ganh nyei njang-laangc haih mingh lorz duqv buatc Tin-Hungh. Mv baac Ziouv Yesu ganh nyei en heuc mbuo cingx daaih duqv sienx. Ninh gorngv taux Tin-Hungh heuc mbuo daaih benx ninh ganh nyei cing-nzengc mienh. Tin-Hungh heuc daaih bun mbuo benx cing-nzengc mienh. Mv mbuo mienh muoz-doic, yie haaix zanc taux haaix dauh gorngv yaac baac, ih zanc gorngv yaac baac, gorngv jiex daaih yaac baac, mbuo mouz dauh mienh naaiv, se gorngv mbuo mv duqv zipv yietc deix Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo benx mienh waaic mienh. Mienh waaic mienh dongh haaix nyungc? Mienh waaic mienh se maiv zeiz gorngv zoux haaix nyungc waaic, mv baac dongh mbuo maiv sienx Tin-Hungh wuov nyungc haih waaic nyei, mienh muoz-doic. Mbuo maaih deix ziangh hoc mbuo buatc daaih baamh gen mienh buatc ninh mbuo zoux waaic nyei jauv, mbuo gorngv, Aav, naaic zoux haaix nyungc zoux duqv ndongc naaic waaic? Mv baac se gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh, mbuo haih nyei, mbuo yaac haih hnangv nor waaic nyei, mienh muoz-doic. Hnangv nor mbuo duqv benx zoux longx nyei mienh se haih zoux duqv longx se weic zuqc Tin-Hungh njaaux jienv mbuo, gan jienv Tin-Hungh nyei waac cingx daaih haih longx deix. Ninh gorngv, Tin-Hungh heuc mbuo daaih se weic longc Ziouv Yesu Giduc nyei en dorh mbuo daaih hnangv. Ziouv Yesu ganh nyei en njaaux mbuo, dorh mbuo, cingx daaih mbuo haih duqv sienx Yesu. Naaiv mbuo buatc horpc zuqc a'hneiv taux Tin-Hungh zanc-zanc. Mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh wuov deix waac naaiv, mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh wuov deix waac, mbuo ceng Tin-Hungh mv maaih dingh liouh, mienh muoz-doic. Mbuo nyei hnyouv a'hneiv taux Tin-Hungh zanc-zanc. Mv gunv mbuo maaih naanc fai, maaih kuonx fai, maaih haaix nyungc fai, nzaic zingh fai, mv baac mbuo a'hneiv taux Tin-Hungh. Mbuo yiem naaiv baamh gen aqv, yie haiz maaih dauh janx zunh doz ninh gorngv taux Tin-Hungh mv zeiz heuc mbuo yiem naaiv baamh gen orn-lorqc nyei sienx ninh mv zeiz. Mv baac Tin-Hungh heuc mbuo orn-lorqc nyei yiem wuov tin-dorngh guoqv ninh gorngv taux. Se mv baac mbuo yiem naaiv baamh gen yaac duqv nyei, mienh muoz doic, mbuo yaac duqv Tin-Hungh nyei orn-lorqc, yaac duqv Tin-Hungh nyei njien-youh. Zinh hnangv nyei Tin-Hungh oix korv-lienh mbuo, bun mbuo haih duqv longx nyei, mienh muoz doic. Liuz nor mbuo buatc Ziouv Yesu njiec baamh gen tengx ziex dauh zuqc mienv muoqv nyei, Ziouv Yesu tengx zorc longx. Buatc maaih ziex dauh buoz-zaux mbai nyei, Ziouv Yesu tengx mbuo zorc longx daaih. Maaih ziex dauh m'zing maengh nyei, Ziouv Yesu tengx zorc longx. Hnangv nor mbuo sienx taux gorngv Ziouv Yesu daaih taux naaiv baamh gen mv zeiz kungx njoux mbuo lingh wuonh, mv baac liemh mbuo nyei buonv-sin yaac tengx mbuo njoux. Se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei muangx Tin-Hungh nyei waac. Mienh muoz doic, mbuo mangc Fi^lipv^poi Sou 3 zaang 14 yiemc. Dongh yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux bun mbuo hiuv duqv, ninh gorngv, baengv zaax tiux zorqv duqv zingh nyeic nyei dorngx, se dongh Tin-Hungh heuc yie kaux Yesu, Giduc Yesu yiem gu'nguaaic duqv nyei zingh nyeic. O, ninh gorngv taux Ziouv Yesu heuc mbuo daaih naaiv, Ziouv Yesu heuc mbuo daaih, kungx hnamv taux gorngv Ziouv Yesu heuc mbuo daaih benx Yesu mienh, fai Ziouv Yesu heuc mbuo daaih naaiv gapv zunv baaux nzung ceng Tin-Hungh hnangv. Ziouv Yesu heuc mbuo daaih benx Yesu mienh hnangv. Ziouv Yesu heuc mbuo daaih benx yietc nyungc buoqc zaangc nyei jauv hnangv. Mbuo hnamv hnangv naaiv hnangv. Mbuo mienh muoz doic, Ziouv Yesu heuc mbuo daaih maiv zeiz benx yietc nyungc buoqc zaangc hnangv oc. Ziouv Yesu heuc mbuo daaih naaiv bun mbuo mingh tin-dorngh guoqv wuov zorqv zingh nyeic. O, naaiv bun mbuo wuonv hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Maiv zeiz heuc mbuo daaih yiem naaiv baamh gen zorqv duqv haaix nyungc zingh nyeic njang-laangc. Mv baac Ziouv Yesu heuc mbuo daaih bun mbuo yiem zingh nyeic se mingh tin-dorngh guoqv wuov zorqv hnangv nor. Maaih deix naaiv baamh gen mbuo mv duqv yietc nyungc aqv, mbuo mienh muoz doic. Maaih deix mbuo sienx gau maiv jangx mv duqv yietc nyungc nor. Mv baac taux wuov norm ziangh hoc mbuo duqv nyei, mienh muoz doic. Gunv bungx hnyouv, gunv bungx hnyouv sienx dingc Ziouv Yesu gorngv nyei waac. Ziouv Yesu gorngv nyei waac maiv maaih gorngv-baeqc. Ninh gorngv Ziouv Yesu nyei mienh yangh nyei jauv, ninh gorngv, Fi^lipv^poi Sou ninh gorngv, Ziouv Yesu mienh yangh nyei jauv oix zuqc baeng zaqc nyei. Ninh gorngv maiv gunv yangh jauv faix fai hlo. Mbuo nyei Yesu mienh nyei jauv naaic, mbuo zuqc baeng zaqc nyei. Baeng zaqc Yesu nyei jauv dongh Ging-Sou mbuox nyei mbuo mingh zaqc. Maiv gunv jauv hnangv haaix nor yaac baac, mbuo zuqc baeng zaqc nyei mingh. Yie jangx zuqc gorngv camv haic, jangx zuqc wuov zanc I^saa^laa^en biaux cuotv I^yipv Deic-Bung, mbuo zuqc baeng zaqc nyei mingh. Maiv gunv maaih koiv nzaac yiem jienv wuov ndaangc, hnangv haaix nor, hnangv haaix nor haih baeng duqv zaqc, mbuo zuqc wingc, maaih dorngx wingc nyei, mienh muoz doic. Mbuo haiz I^saa^laa^en jiex naaic diuh koiv naaic, mbuo laaic duqv gorngv mv diuh jauv naaic, mv diuh koiv naaiv dangx mv maaih dorngx wingc aqv. Maaih, maaih nyei oc. Jiex ndiev go deix hnangv, yangh ndiev mv bung jiex, maaih jauv wingc mingh duqv taux ngaanc nyei. Mv baac Tin-Hungh maiv mbuox Mose dorh ninh yangh ndiev jiex. Yangh ndiev jiex maiv zuqc jiex koiv aqv, zuqc yangh ga'nqaai jiex. Mv baac Tin-Hungh oix ninh baeng zaqc yangh naaic mingh weic haaix nyungc? Zuqc jiex koiv nyei. Jiex koiv haaix nyungc? Haaix maaih jaqv, maaih jaqv oc, maaih jaqv, maaih nzangc dorh jiex. Mv baac mingh taux wuov Tin-Hungh naaic gaax Mose, meih maaih haaix nyungc? Meih nyei nzangc yaac haiz fai? Mose gorngv, yie mv maaih nzangc, mv maaih haaix nyungc, yie maaih lungh diev biaav-mbiaac. Tin-Hungh gorngv, meih lungh diev biaav-mbiaac benx nzangc. Meih sung jiex wuom nyei gu'nguaaic maaih wuom nqaai bun meih, bun baeqc fingx zungv duqv jiex. Ninh gengh sung jiex daaih baeng zaqc nyei jiex. Hnangv nor mbuo yangh Yesu nyei jauv naaic, mbuo zuqc baeng zaqc nyei. Maaih deix ziangh hoc mbuo buatc jomc aqv. Taux naaiv jomc aqv, mbuo Yesu mienh nyei jauv jomc naaiv mbuo ngaaiv mi'aqv. Hnangv haaix nor zoux, mbuo hiuv duqv nyei fai? Mv gunv meih buatc jomc naaic, Janx-Laauv waac gorngv ตัน. Mv baac mbuo Tin-Hungh mbenc ziangx bun mbuo aengx mingh mborqv mv dingh. Hnangv nor jienv nyei, hnangv nor ninh se gorngv heuc mbuo Yesu mienh yangh nyei jauv mbuo zuqc baeng zaqc, mv zeiz wingc, wingc jiex naaiv wingc jiex wuov, mv zeiz hnangv nor, mienh muoz doic. Yesu mienh haih baeng zaqc duqv Tin-Hungh nyei jauv, oix zuqc kaux Ziouv Yesu cingx daaih haih baeng duqv zaqc jauv, mbuo mienh muoz doic. Mbuo cingx daaih hiuv duqv taux baeng zaqc jauv se kaux Ziouv Yesu mingh, mbuo cingx daaih haih baeng duqv zaqc jauv. Mbuo mangc da'nyeic joux waac, da'yietv joux se ninh gorngv, Tin-Hungh weic haaix nyungc cingx heuc mbuo daaih sienx ninh? Hnangv jangx mbuo gorngv jiex daaih camv nyei oc. Liuz nor da'nyeic joux waac ninh gorngv Tin-Hungh heuc mbuo daaih sienx ninh zoux haaix nyungc? Zoux haaix nyungc Tin-Hungh heuc mbuo daaih sienx? Maaih ziex nyungc buoqc zaangc nyei jauv, maaih houh siangx nyei, maaih haaix nyungc dungz daaux fai maaih ziex nyungc nyei buoqc zaangc. Mv baac da'nyeic nyungc mbuo yaac yiem maaih yietc nyungc buoqc zaangc, mv baac Tin-Hungh heuc mbuo yiem naaic norm mbuo nyei loh buoqc zaangc cuotv daaih naaic zoux haaix nyungc ga'naaiv. Weic haaix diuc Tin-Hungh daaih heuc mbuo cuotv daaih? Mbuo mangc gaax dongh daaih Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, Tin-Hungh heuc cuotv daaih nyei mienh aac. Yiem naaiv gorngv heuc mbuo daaih sienx ninh zoux haaix nyungc? Maaih haaix nyungc eix leiz nyei fai? Mbuo doqc mangc da'yietv Bide Sou, mbuo mangc da'nyeic zaang da'juov yiemc. Mbuo buatc jienv nyei dongh deix da'juov yiemc ninh gorngv taux gorngv, mv baac meih mbuo zoux Tin-Hungh ginv daaih nyei fingx, zoux sai mienh fu-sux Tin-Hungh yaac zoux cing-nzengc mienh nyei fingx. Ninh gorngv benx Tin-Hungh ganh nyei baeqc fingx, weic zunh ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh heuc meih mbuo cuotv hmuangx daaih bieqc ninh nyei mbuoqc horngh haic nyei njang. Ninh gorngv hnangv nor mbuo buatc Tin-Hungh heuc mbuo daaih naaiv, ih zanc naaiv doqc haic camv nyei. Mv baac ninh mbuo mangc gaax ninh gorngv zien-zien Tin-Hungh, ninh gorngv Tin-Hungh ginv mbuo daaih, heuc mbuo daaih cuotv daaih zoux haaix nyungc? Fu-sux Tin-Hungh. Mbuo zinh ndaangc mbuo daauh doix mienh mbuo daaih hiuv duqv fu-sux Tin-Hungh nyei, mv baac nqa'haav daaih mbuo guangc mi'aqv. I^saa^laa^en Janx guangc fai lungh ndiev yiem zinh ndaangc Noyaa fai faaux mingh fai Aa^ndam Iwaa mbuo zinh ndaangc naaic daaih maiv ndongc haaix lauh guangc Tin-Hungh mi'aqv. Taux I^saa^laa^en nyei ziangh hoc Tin-Hungh dorh cuotv daaih yiem Kaa^naa^an Deic-Bung, nqa'haav nor guangc Tin-Hungh mi'aqv. Guangc Tin-Hungh liemh leiz-baaix dorngh zungv maiv maaih, fu-sux Tin-Hungh nyei biauv mv maaih. Se gau ninh mbuo tengx daaih hiuv duqv gorngv norm biauv naaic nziex zinh ndaangc ong-taaix ngaeqv nyei fu-sux Tin-Hungh nyei dorngx. Ninh mbuo cingx daaih mingh fioux norm leiz-baaix dorngh, fioux norm biauv, fioux gorn cingx daaih lorz buatc buonv sou yiem naaic gu'nyuoz. Ninh mbuo cingx daaih lorz daaih dorh mingh mangc gaax zinh ndaangc zoux jienv domh sai mienh maaih haaix dauh se doqc buonv sou daaih hiuv duqv gorngv Mose fiev nyei biaa buonv Ging-Sou yiem naaic. Dongh mv deix naaiv yietc zungv guangc Tin-Hungh mingh lauh haic aqv. Gorngv leiz-baaix dorngh mbaang nzengc, maiv maaih haaix dauh fu-sux mingh leiz. Tengx daaih yiem naaic aengx jiez gorn se aengx sienx jienv Tin-Hungh daaih, aengx lorz buatc Tin-Hungh nyei gorn-baengx hnangv nor sienx jienv daaih. Mbuo hiuv duqv hnangv nor Tin-Hungh heuc mbuo daaih naaiv se da'yietv mbuo buatc fu-sux Tin-Hungh. Mbuo zuqc fu-sux Tin-Hungh zanc-zanc mienh muoz-doic. Mbuo maiv dungx hnangv mienh camv nor, yiem Ti^mo^tai Sou ninh gorngv, fai Hipv^lu Sou ninh gorngv heuc mbuo mv duqv guangc guenx hnangv guangc guenx wuov deix mienh. Mienh muoz-doic, korv-fiqv haic mbuo ba'hnyangx guangc yietc hnyangx oc, mbuo gapv zunv ceng Tin-Hungh weic baengc tongx. Mv zeiz gorngv mienh muoz-doic maiv oix daaih, se weic baengc tongx daaih mbuo guangc yietc hnyangx. Maiv ceng Tin-Hungh ceng nyei, mv baac mbuo longc diuh nyungc za'eix daaih ceng, mv zeiz gapv zunv naaiv. Mv baac mienh muoz-doic ih zanc yaac maaih deix oc, ninh mbuo taux se gamh nziex nyei, taux se mv gaengh daaih, mv baac mbuo mienh muoz-doic tengx jienv yuoqc, tengx jienv mbuox, mv dungx gamh nziex, gunv daaih ceng Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh heuc mbuo daaih benx Tin-Hungh nyei sai mienh, fu-sux Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv nor mbuo mv dungx gamh nziex. Ninh gorngv maaih ziangh hoc Yesu mienh maiv bieqc hnyouv kungx fu-sux ganh nyei maengc oc. Ninh gorngv hnangv nor, maaih deix mbuo fu-sux mbuo ganh nyei maengc weic zuqc mbuo mv bieqc hnyouv taux gorngv Tin-Hungh heuc mbuo daaih, daaih gapv zunv naaiv mbuo fu-sux Tin-Hungh. Nor mbuo yiem naaiv biauv haiz kouv nyei, mbuo oix zuqc ei mbuo ganh nyei eix yiem, longc mbuo ganh nyei ziangh hoc weic fu-sux mbuo ganh, yiem horpc mbuo nyei hnyouv fu-sux mbuo ganh hnangv. Hnangv nor mbuo yiem biauv nyei mienh hnangv nor. Mv baac mienh muoz-doic mbuo mv zeiz hnangv nor. Naaiv deix Ging-Sou nyei waac ninh gorngv mbuo bieqc dorngc hnyouv nor, mbuo haih fu-sux mbuo ganh aqv, fu-sux zuqc mbuo ganh nyei maengc. Liuz, maiv zeiz gorngv haaix dauh gorngv oc. Naaiv deix Ging-Sou ninh gorngv mbuo kungx longc ganh nyei maengc fu-sux baamh gen hnangv. Maaih ziangh hoc mbuo nyei maengc naaiv, se gorngv mbuo mv fu-sux Tin-Hungh nor, mbuo nyei maengc mbuo fu-sux baamh gen weic zuqc mbuo oix zoux dongh baamh gen zoux nyei jauv, oix yiem dongh baamh gen yiem nyei jauv, mbuo oix mingh dongh wuov baamh gen oix mbuo mingh nyei jauv, mbuo mingh zoux mv deix naaiv se mbuo fu-sux Tin-Hungh. Se gorngv taux ziangh hoc fu-sux Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo mingh fu-sux Tin-Hungh, naaiv Tin-Hungh oix mbuo fu-sux Tin-Hungh. Mbuo mouz dauh mienh, meih yaac benx dauh domh sai mienh, meih yaac benx dauh sai mienh, yie yaac benx dauh sai mienh. Hnangv zanc nor mbuo, yie daaih naaiv se weic yie doqc Ging-Sou bun mbuo muangx naaiv. Yie maiv zeiz mbuo yietc zungv nyei sai mienh, yie maiv zeiz hnangv nor. Mv baac mbuo yietc dauh dauh mv gunv m'jangc sieqv, mbuo yaac zoux dauh Tin-Hungh nyei sai mienh. Mbuo maaih hnyouv zuqc fu-sux Tin-Hungh yiem meih mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo buatc dongh deix Ging-Sou mbuox meih, bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv sai mienh nyei eix leiz se hnangv nor mbuo mouz dauh mienh, mv zeiz gorngv jiu-baang mienh gox ni, zunh doz mienh ni, borng-buoz mienh benx sai mienh aqv. Mbuo ganh mouz dauh mienh mbuo benx sai mienh aqv. Yiem naaiv baamh gen mbuo zuqc dongh mbuo nyungc sai mienh se fu-sux Tin-Hungh nyei sai mienh zinh ndaangc. Yiem Loz Ging-Sou wuov zanc, sai mienh se luonh baan mingh fu-sux Tin-Hungh, bieqc gu'nyuoz singx dinc mingh caux Tin-Hungh gorngv waac. Ih zanc mbuo yietc zungv maaih leiz bieqc taux naaiv singx dinc daaih caux Tin-Hungh gorngv waac. Mbuo yietc zungv maaih leiz caux Tin-Hungh gorngv waac. Yiem naaiv mv gunv mbuo dorng zuangx fai, yiem mbuo nyei hnyouv fai, yiem mienh camv dorngx fai, mbuo maaih leiz fu-sux Tin-Hungh nyei. Yiem mbuo nyei hnyouv caux Tin-Hungh gorngv waac duqv. Mv zuqc daaih dangh gorngv zuqc gorngv Fuqv Mengh fai haaix dauh jiu-baang mienh gox mingh tengx yie daaih gau, heuc duqv nyei. Mienh muoz-doic mv benx nyungc, mv zeiz gorngv mbuo heuc duqv, heuc duqv nyei. Mv baac mbuo ganh oix zuqc sienx gorngv yie benx dauh Tin-Hungh nyei sai mienh. Yie nyei maengc fu-sux Tin-Hungh duqv nyei. Hnangv nor jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic, mbuo mangc yiemc Da'yietv Ko^lin^to Sou. Mbuo buatc da'yietv zaang 24 yiemc mangc gaax, yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv, 24 yiemc ninh gorngv, mv baac weic Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, maiv gunv Yiutai Mienh fai Janx, mbuo hiuv duqv Giduc Yesu se Tin-Hungh nyei domh qaqv yaac longc Tin-Hungh nyei cong-mengh. Hnangv nor mbuo dongh Tin-Hungh nyei cong-mengh. Mbuo mienh muoz-doic mbuo maaih Tin-Hungh nyei cong-mengh. Maaih deix ziangh hoc mbuo yiem baamh gen nor mbuo mv maaih baamh gen nyei cong-mengh aqv. Weic zuqc baamh gen nyei cong-mengh oix zuqc kauv ziex nyungc, oix zuqc jiez gorn mingh zorqv deix degree, zorqv deix master, zorqv deix doctor degree, zorqv ziex nyungc. Meih cingx daaih hoqc yietc kang yietc kang nyei jiex, mbuo cingx daaih haih duqv mv deix naaiv. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien naaiv, mbuo daaih muangx Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou nyei waac, mbuo duqv cong-mengh weic zuqc Ziouv Yesu benx mbuo nyei cong-mengh. Mbuo buatc mbuo nyei cong-mengh maiv zeiz, mienh muoz-doic, mbuo nyei cong-mengh maiv zeiz hiuv taux baamh gen nyei jauv. Mbuo Yesu mienh nyei cong-mengh jiex ndaangc, jiex ndaangc jiex hiuv baamh gen nyei jauv mi'aqv, mienh muoz-doic. Jiex ndaangc hiuv taux baamh gen nyei jauv, mbuo nyei cong-mengh hiuv taux gu'nguaaic tin-dorngh guoqv nyei jauv. Mbuo mienh muoz-doic mangc gaax mbuo nyei cong-mengh ndongc haaix hlang. Hnangv maaih yie mangc ninh mbuo seix Apollo faaux lungh nyei ziangh hoc, zoux daaih seix nzunc seix nzunc mv benx, seix nzunc mv benx. Hnangv nor zoux daaih seix nzunc yaac njiec daaih waaic mi'aqv, mbeu mi'aqv. Zoux gau ziex nzunc, ziex baan ziex baan nyei cingx daaih haih benx duqv longx. Mbuo mangc baamh gen nyei jauv naaiv hnangv nor. Aeqv, dongh baamh gen nyei jauv mbuo hiuv nzengc mi'aqv. Dongh mbuo hiuv mv nzengc mv baac mbuo hiuv mi'aqv. Liuz nor mbuo mv zeiz daan daan hiuv naaiv baamh gen mv deix hnangv. Mbuo aengx mingh hiuv taux tin-dorngh guoqv nyei jauv. Hnangv nor bieqc, bieqc mingh hnangv nor yiem lingh wuonh nyei ziangh maengc hnangv nor, mbuo bieqc mingh duqv longx fai duqv ciouv, mbuo hiuv nzengc mi'aqv. Hnangv nor mbuo bungx laangc nyei Tin-Hungh gorngv, Ziouv Yesu bun mbuo maaih cong-mengh bieqc hnyouv taux mv deix jauv. O mbuo mienh muoz-doic, mbuo zuqc a'hneiv taux mbuo ganh Yesu mienh gorngv mbuo hiuv nyungc-nyungc, hiuv taux tin-dorngh guoqv nyei jauv, mbuo cingx daaih daaih zueiz naaiv, mienh muoz-doic. Naaiv mbuo mv zeiz gorngv hoqc baamh gen nyei jauv, mbuo hoqc tin-dorngh guoqv nyei jauv cingx daaih mbuo yiem naaiv oc, mienh muoz-doic. Mbuo mangc da'juov yiemc Da'yietv Ko^lin^to Sou fih hnangv nyei. Da'juov yiemc ninh hnangv nor gorngv taux bun mbuo hiuv duqv ninh gorngv, Tin-Hungh se kaux duqv wuonv nyei. Ninh heuc meih mbuo daaih caux ninh nyei Dorn oc, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc maaih jiu tong. O mbuo mienh muoz-doic, ninh gorngv Ziouv Yesu heuc mbuo daaih naaiv, mbuo caux Tin-Hungh, Ziouv Yesu maaih jiu tong doic. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo mv haih ndoqc fai? Maaih deix mbuo haih ndoqc. Maaih deix jiu-baang doic yaac fih hnangv nyei. Yie yaac mv heuc mbuo ndongc haaix, mbuo yaac mv heuc yie ndongc haaix. Mbuo haih ndoqc doic, lorz doic aqc. Hnangv zanc nor mbuo mingh taux WeChat nyei mienh gorngv waac se weic zuqc mbuo ndoqc, weic zuqc mbuo longc Skype nyei gorngv waac weic zuqc mbuo ndoqc, mbuo cingx haih lorz doic. Maaih deix mbuo longc haaix nyungc ga'naaiv fai Google fai haaix nyungc Google Duo fai Messenger fai mbuo lorz doic naaiv se weic zuqc mbuo ndoqc, mbuo cingx haih lorz doic, gapv doic, gorngv waac doic. Liuz nor mbuo hiuv duqv gorngv ndoqc. Liuz dongh mv deix se mbuo baamh gen nyei doic, mv baac jienv jiex mbuo zuqc caux Ziouv Yesu maaih jiu tong doic hnangv mbuo yiem baamh gen lorz doic nor, mienh muoz-doic. Mbuo yiem naaiv baamh gen se zuqc maaih deix computer ni, maaih deix telephone ni, maaih iPad, iPod fai haaix nyungc fai, cingx daaih heuc duqv haaix doic. Mv baac mbuo, Ziouv Yesu gorngv waac, mbuo mv zuqc longc deix ga'naaiv. Mbuo nyiemc dingc yiem hnyouv hnamv gorngv, Ziouv Yesu aac, yie ih hnoi qiemx zuqc tengx. Ih hnoi yie tov meih njaaux yie, tov meih dorh yie, tov meih ceix fuqv bun yie. Duqv, mbuo mbuoqc naaiv duqv. Naaiv mbuo caux Ziouv Yesu jiu tong, yaac se caux Yesu maaih jiu tong doic. Mbuo yaac se maaih njien-youh mienh muoz doic, maaih orn-lorqc se weic zuqc mbuo zuqc zanc-zanc caux Ziouv Yesu jiu tong. Hnangv mbuo yiem baamh gen caux mbuo nyei a'nziaauc doic jiu tong nor, mienh muoz doic naaiv jienv nyei mienh muoz doic. Maaih ziangh hoc hnangv mba'hnoi yie loc guai deix yie mbuo spec nyaanh, da'nyeic yietc dauh heuc mbuo haaix oc, heuc mbuo haaix, sanc fu'nyaanh, ziangh mi'aqv, haaix guai deix ninh. O, mienh muoz doic, weic zuqc mbuo ndoqc mbuo cingx haih heuc ninh. Oc, hnangv zanc nor, yie duqv gorngv maaih deix mbuo sieqv dorn yie haiz mv haih heuc mbuo haiz, oix caux meih mbuo gorngv waac benx doic baac se gorngv haiz benx duqv nor, yie duqv heuc zanc-zanc heuc, yietc norm heuc ziex dauh ziex dauh nyei. Mienh muoz doic maaih deix heuc mv dauh maaih heuc dauh, weic ndoqc doic. Mbuo heuc Ziouv Yesu nor, yie hnamv daaih nzunc nzunc maiv piatv. Maiv daaih hnangv spec nor, sanc fu'nyaanh, yie daaih Ziouv Yesu zanc-zanc haiz hietv nyei tov zuiz. Hnangv nor mbuo mienh muoz doic, mbuo lorz doic caux Yesu, lorz doic caux baamh gen, mbuo yaac zuqc lorz doic mbuo nyei doic, jienv jiex mbuo nyei domh Ziouv caux mbuo nyei domh gorx fai mbuo nyei Ziouv Yesu, mbuo zuqc lorz caux Ziouv Yesu maaih jiu tong doic zanc-zanc. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz doic. Se mbuo buatc maaih nyei yietc i buo joux nzutv nor nyei waac bun mbuo mienh muoz doic. Ninh gorngv Tin-Hungh heuc daaih weic mbuo zaangc ninh, heuc mbuo daaih bun zaangc Tin-Hungh oc. Ninh gorngv Tin-Hungh ginv mienh daaih zoux ninh nyei sai mienh. Mbuo buatc naaiv oc, Tin-Hungh sai mienh, Tin-Hungh ginv mbuo daaih weic zipv ninh nyei njang-laangc. Mbuo mv zeiz heuc mbuo daaih zipv baamh gen nyei njang-laangc, mv baac zipv Tin-Hungh njang-laangc yiem tin-dorngh guoqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Diev naaiv tiv mbuo zoih buangh jiex oc. Laengz zingh Tin-Hungh.